Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cooking in the Rain oynayacağız. Yani yağmurun içinde pişirme. Alanımı görmek. Sadece 2 alan mı var? Ha, diğerleri alınmış. Seçiyorum, seçtim. Esis alacağım. Hayır, kaçırdım. Birazdan bekle. Süt aldım, bekle. Sütsüz yapamam. Put flour in oven to make bread. Wait for it to finish cooking. Bekle, pişiyor. Evet, Now when the bread is ready, now pick it up. şimdi al. Time to serve it. Serve your customer here. Find 2 more flour to make bread. Found enough ingredients. Press here to go home. Bekle ya. Malzeme topluyorum. Burada bir sürü şey var. Daha da tepede. Yağ alayım. Aa, yumurta lazım. Tamam. Şimdi benim dükkanıma dönmem lazım. Put flour in oven to make bread. Tamam, pişiyor. Bekle pişiyor. Check the bread up. Time to serve it. Serve your customer here. Let's take your first purchase. Purchase a storage box here. Try storing something from your family here. Keep serving customers to unlock a new recipe for the soup stall. Üçüncü levele geldim. Şuradan onu almam lazım. Tamam. Ya. Bende yağ var. Al bir tane daha. Dur bekle, şu siparişi Upstage ver. soup stall to attract better paying customers. Sen ne istiyorsun? Sen de ekmek istiyorsun. Ekmek için malzemem var mı benim? Ona bakayım.
Buradan bakalım. Var. Aa, çikolata. Tamam. Tamam. Okey. Yine mi? Çekil önümden. Hadi. Pişti mi? Tamam, pişmedi. Ekmeğimiz hazır. Tamam, şimdi kurabiye yapalım. Şunu deneyeceğim. Bam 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 bam. Bam bam. Ha, ne istiyorsun? Bunu istiyorum. Tamam, geldi.
Çok zor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça